Genesis bung 2 cang 21 maw. Tua ciin Pasian in ama lim le mel pua dingin mihing a siam a, numei zong pasal zong a siam hi. Pasal pen ama lim, ama image a a bawl a, numei pen ama lim le mel in bawl in hi leh numei le pasal pen kibang lo maw. Tua ciang pasal le numei pen i mizia pen a kibang sia maw. Numeite pen Pasian in hong siam danglam mawngmawng a, mopuan a lianta ang pia a, ta le nau enkhol banah vai tengteng ah numeite in thu i nei dan maw. Hih pen i secret Pasian in ang pia maw. Hi in, a diaktak in pasal tawh i kibang lo na pen hi leh numeite pen pasal tawh na ki en hi leh, i kampau ahi zongin na en teitei lo hi leh cin numei sang, pasal sangin numeite pen a na kamtam zaw mahmah ding a. Koi sungsung hi leh maw. Numeite pen i ki secret power. Hih i secret power pen dawimangpa'n deih hi ve maw. Hih zia i kampaute pen bang e, ei numeite i control siam a ngai mahmah a maw. Kam pen poison, poison hat mahmah hi a. I kampau hoih lo khat in mi lungsim suna thei maw. Ahi lo leh i kampau hoih lo zia a nupite bang, gossip bang e, mi gensiat bang i hat mahmah uh a. Pasalte omkhawm uh leh hi cian mi gen sisi uh a maw. Numei omkhawmna a bang gen a ci leh bang dang ahi si ding a, a tamzaw ahi leh mi gensiat vel i cing mahmah uh a maw. Hih pen khu ei le a bang e, i tawpsan ding uh maw. Ahi thei leh, i kampau hoih lote zia zang buaina tampite piang ahi a. Bible ah zong, a tamzaw, en leh numeite zia a buaina maw, a tuamtuamte, a om a. Adam le Eva pansang zang en leh numeite zia mah a khelhna kipan hi a. Hong zo cianga Abraham a kiatna zang numei mah ahi a. Hong zo cianga, dang bang ta. Samson zang a kiatna pen numei ahi zia in numeite pen i power, i power pen i zah siam ding poimawh mahmah hi. Hong zo ciang, Lai Siangtho en zo, en leh a tamzaw zang, pasalte a thu gen tam lo in, numeite thu mah a kigen tam himhim a, hu pen, ei numeite pen, Satan in bang e pasalte sangin ang zang ut mahmah ha maw. Numeite pen bang e, Pau. Ta le nau. Ta le nau enkol bang a, maw, innsung a tata a, numeite sanga khu, pasalte khu, innsung suhuaitu di ahi zaw a. Na en uh, innsung pasal a hatna munah innsung lawcing a tamzaw ah maw. Pasal a, ei ngaihdan ahih leh, numeite bang khat, lawcing hi, hi lo, numei le pasal, pasalte ang hat, tate numeite zang hat in, i pate zang maw, hia papite zang, Pasian thu ahi zong a maw, naute zong a, nute zong ngansia loin, paten zang maw, nute hu dingin, i kicial a maw, hu zo ciangin, Peter, First Peter, bung, cang 8 ah, pilvang ta umin kiveng zing un, na melma uh dawimangpa khun koi a hiai khat, valmang sawmin humpinelkai bangin a vak kawikawi hi, a ci a. I thei lo kalin ei pen, bang e, bangmah thei lo bang khat i om lai-in Satan pen hun hoih chance, chance na suisui in bangci leh hih nu ka ai ci-in amah pen hun hoih, hun lemcang na en en in ei pen ang na attack sawm gige a maw. Huzia ahih leh i pilvang a ngai mahmah a maw. Numeite pen Pasian bang in support ding, pasal support ding. Huzia numeite zong, bang e, kei, numei bawl thei pawlkhat bang pasalte in a deidei dan un a om a. Tua ci bang hi lo dingin Pasian deidan pen pasal pen Khrist lu ahina banga numei thu a tunga pei sawm. Pasalte in zong, inn etkolna hi zong vai tuamtuam ah, nute hi zongin maw, kithuah khawm a, bang e, innsung enkol pui hi in hu zo cianga, Korin, Korin, First Korin, First Korin, chapter 11, verse 3. Nan le pasal khu zi lutang ahi mah bangin pasal khu Khrist lutang ahi ci na thei uh ka hing deihsa hi. I ci mah banga pasal khu zi lutang ahi mah bangin numeite pen i pasalte sungah i pasalte sungah kitulut zinga om dinga maw. Mah bangin ei, pasalte thu manga kitulut gige ding i kihan uh hi. Hu zo cianga i kam le pau i ci ciang nei mahmah a, a tampi zaw en leh kolna hi zongin, a tamzaw nute pen inn a omin tate ki ahi manin khatvei i kampaute an a khal thei in, i kampaute zia i tate i samsiat ahi lo vangin i kampau hoih lote zia in i tate dinga i kampau hoih lote pen amate dinga samsiatna tawh a kibang ahi a maw. Gentehna, i ta bang i thu mang lo dingin, i lung bang thah dingin, nang, mi nuasua lo ding na ve. Hi na hi ci leh, mi nuasua lo ding hi leh, hi lo leh, i kam hoih lote maw. Hi cia i get ciang a kuh, i kam ham pen i lei a, i getsa pen i lungsim a pan a hong pei ahi cianga, i lungtha e va get kha zong khuh i tate dinga bangzah ta a samsiatna tung ahi a maw. Hu zang nute i thei ding, pate zang i lungtha hun cianga, bang e, i lei pen maw, control mahmah ding maw. Hun banah Pasian in pen, ta le nau enkol di banah, mawhpuakna lianta ang pia ahi mah bangin, ei nute i bawl thei sungin i tate dingin thu ngetsak gige a maw, thupha piapia ding, kamsiah mawng maw, i tate midangte tung ahi zongin, ki-control thei lei maw, ki-control thei ding. A zia pen, i kampau hoih lote zia in, i tate, i na get khate zia in, ei i thei lo vangin amate pen a na kingaisia thei uh a maw. Aw, ka nu in kei hi cia hing gen, aw, kei bangmah sua lo di ci bangin, i tate pen ei thei lo kalin a lungte bang uh a na ngiam thei a maw. Ahi thei tawp a, i tate thu sa kawm a, kamsia kici mawngmawng maw. I tate tungah, i lang lo, i get lo maw. Kang gen ut ahi a, hu zo ciangah, i thei lo hangin, i kampau i theih lote hangin, bang e, mi tampi takte, naupang tampi takte tu hun tah generation ci dih maw, nu le pate kampau lo hoih zia, hoih lo zia a naupangte cing lona a tamzaw pen, nu le pa in tate tunga kamsiate maw, in a law zia. Zo cianga, en mawngmawng lei, hia Jewish te maw, Jew te lam en lei, a tate bang uh en, namdang khangto mahmah uh a, pilna siamna lang hileh, arts lang hileh, pilna siamna tuamtuam lang, lam hileh, ama a tate pen amaute khangto mahmah uh a dangte tawh compare dingah. A zia pen bang ahi e cih leh, a nu le a paten amaute thupha na pia gige maw? Thupha na pia gige in, thupha na pia pen uh pen dam sunga ei, thu hoih lo i get pen, i lungtha i get pen kithei zang kithei nawn lo kha thei maw? Hih bangah i kamah i getsa pen a gu om den in, tua pen a dam sung ua, a dam sung ua e lawcing lona zia maw? Kum zo ciangin, hiah Jewish te bang hileh a tate uh numei ahi zongin pasal, thupha pia pen amau thupi a sa mahmah uh a, a tate pen, a tate a puizia mawngmawng uh a siam a, ei mite en le, bang e, tate etkol dan kisiam lo maw bang e, i thu vel a mang lo kha leh samsiat dinga kingaihsut pei mahmah maw, kitawpsan thei leh, tawpsan thei leh, a koikoi zong a, kei zong khat veivei bang i buai seng i bang e, bang khat cianga kamsia bang lang i ci banga, ai ci zang kigen thei hi cianga i kam pen i control ki, zo, Jewish te pen bang dinga hi cia khangto uh ci leh a nu le a pa ten kum 13 vel a cing ap ngiat in thu ngetsa in, thupha pia den in, huzia amate na en mawngmawng uh leh, bang tengah pilna siamna, arts, medicine lam hileh na en zaw lecin, leitung mun tuamtuama na en uh lecin pilna siamna ngate pen Jewish tate ana hi dih uh hi. Amate pen Pasian nam teel ma ahi mah bangin a nu le a pate a pana, Abraham te a pana thupha ana pia zia uh a, a thupha pen om toto in te tuni tana midang tawh kibang lo maw? Thupha, Topa Jesu zang a om lai-in Matthew bung 5 cang 1 a pan cang 12 a en leh Topa Jesu om lai bangin aman zang ahi zongin, midangte ahi zongin ama penin thupha na vantung, ci zo vantung a kah ding, disciples te tungah i lai in zang, kamtawpna pen ahih leh thupha mah a pia hi a maw? Huzia in ei zong, i tate tungah, kamsiate lan nawn lo dingin i tate pen thu ngetsa a thupha piapia ding, thupha piapia ding hi e. Hu zo cianga hu pen kei deidan zang a si a, ahi si a Pasian maw, Pasian deidan. Hum zo cianga, Man 12 cang. Romans 12 cang. Cang 12. Bible chang ka mangsa. Khat ta thei deuh a, Ephesians bung 5 chang 22 a pan 24 tan. Hih pen i cia kang getsa mah banga, pasal khu Khrist lu ahina banga, nute pen, numeite pen kiniamkhiat zinga, i pasalte get bangbanga om zinga, i pasalte thu maw mang zing ding le amau pui dandana om dinga, Pasian ang deina banga om dingin i kihan uh hi. Om zo cianga, bang khat thupha, bang khat tawh continue na dingin, sia Proverbs 26 chang 2 nang simsah thei dei. Cia khat vei tawh hong simsak khia ve. Tuam lopi a hong kisatna in bangmah hong cih thei lo a, khawlna mun mel a nei lo, a lengsuk a lengto sialkhiah tawh kibang lel hi. Hih pen genna pen undeserved curse rest cihna pen, mi in eite kamsia ang gen a maw, ei pen amate thu kit dih i hi lo dan maw, i hi lo dan. Mi in nang tunga ang samsiat, ang getsiat ahi, nang pen kipah ta maw, amau pen samsia loin amau pen thupha na pia zaw la ci. Amau kamteng a samsiatna pen amaute tungah. Ei i va get kha kia cianga khu amau sam a get pen uh ei tunga tung ahi cianga, mi in ang sam ahi zonga, ei tunga thil sia a get ahi zonga, amaute pen thupha pia zo a maw, hoihna tawh gualzo lei, ei gualzo ding hi. Hu zo cianga, thupha bang khat theina pen maw, thupha khat i piasa pen kilakhit thei nawn lo. Kamsia khat na lang le zang, na getsa pen na getsa hi cianga, la ut kia la cin zang, na get zo ta hi cianga, nang bang khat la kia thei nawn lo na hi cianga, ahi cianga ei pen i kam le pau pen kiveng zinga om a maw, i kam le pau pen bang e, i get ding, i lungtha cianga ahi zongin, i lungkim lohnate om zongin, kingaihsut dimdiam a thu pen hoih ta a maw, gen vatvat lo a maw, ngaihsut ta a gen di, ci tuni a kang get ut ahi a, ka get khial om le zang Pasian in ngaidam hen lan, ka get kha hoih ta sunte Pasian in i tanciat a din hing gualzawl ta hen.